Hola niños, ¿cómo están? El día de hoy tengo un cuento muy bonito para todos ustedes, que lleva como título Oso no para de roncar. En una cueva del bosque se encontraba en un profundo y oscuro rincón durante el frío y largo invierno duerme el gran oso marrón. Con sus ojos bien cerrados, completamente encogido, él pasa días y noches acurrucado y dormido. El viento no deja de rugir. La noche no cesa de bramar. Pero el oso no deja de roncar. Un ratón muy chiquitín, tiqui tiqui de puntitas, sigiloso entra a la cueva arrastrando sus patitas. ¡Qué húmedo, frío y oscuro!, dice el ratón mientras chilla. Así que hace una chispita con las ramitas y enciende el fuego. El carbón no deja de crujir y el viento no cesa de silbar. Pero el oso no para de roncar. Dos ojitos brillantes se asoman curiosamente por la cueva. ¿Quién es?, grita Ratón. Y entra Liebre de repente. Vaya, señor Ratón, ¿cuánto tiempo sin verte? Y comieron palomitas y tomaron té caliente. Ratón no deja de comer, Liebre no deja de eruptar. Pero el oso no para de roncar. Un tejón se escabulle dentro de la cueva y sin parar de olfatear. Y dice, qué rico huele, tal vez pueda pasar. Yo traigo nueces muy dulces, dice muy sonriente. Compartamos y comamos aquí en el fuego ardiente. Y vaya ruido que hacen, sin mascar, sin mordisquear, sin roer. Pero el oso no para de roncar. Un topo y una marmota desde el suelo se asomaron. Una avecilla y un cuervo en la entrada aletearon. ¡Qué noche!, dice Topo. Y Ave dice, ¡qué tormenta! Y en la guarida del oso, junto al fuego, se calientan. Todos pían y se ríen. Todos hablan sin cesar. Pero el oso no para de roncar. En una cueva del bosque duerme el oso su siesta. Y allí mismo, en su guarida, celebran otra fiesta. Liebre aviva el fuego. Ratón sazona el guiso. Pero una pizca de pimienta vuela hasta el oso y... ¡Achís! El gran oso ha estornudado. Todos quedan congelados, porque el oso se ha despertado. Oso gruñe
y se molesta. Oso ruge y resondra. Oso salta y retumba. Se sacude y avanza. Se escondieron en mi cueva y gozaron un montón. Y yo aquí dormido, me he perdido la diversión. Y se pone a llorar. Oso llora y balbucea. Tranquilo, le dice Ratón. No te preocupes, ya sé. Hagamos más palomitas y calentemos más té. Oso traga, oso engulle, oso suspira, oso goza. Luego cuenta muchos cuentos durante toda la noche. Y todos los animalitos pues se divierten al escucharlo. A la mañana siguiente amanece, sale el sol. El día ya va a empezar. Oso no puede dormir, pero sus amigos no paran de roncar. Y colorín colorado, este cuento se ha terminado. Nos vemos hasta un próximo cuento. ¡Chao!